Doktor bey nasıl oldu? Ali nerede? Onların ikisi de sarmaş dolaş olmuşlar. Biliyorlar. Hayırlı olsun. Oo, hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Tahir amca hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yani hani hemen başlayalım. Kırık dökük tamir edilecek neresi varsa göster evladım. Gonca ile biz de her yeri kırklarız. Olur mu öyle şey canım? Zahmet etmeyin. Senin yaptıklarını unutmadık evladım. Lafı bile olmaz yaptıklarımızın. O madem öyle bari önce bir yemek yiyelim. He, bir tane daha masa ekleyiverelim. Değil mi? Nurbanu'yla ayrılık sürecimde bana destek olmaya mı geldiniz? Of. Vallahi şimdi yine ağlayacağım. Çok sağ ol. Ali hadi gel kardeşim biz masa taşıyalım. Hadi. Kes. Ya sen ne ediyorsun? Ha, sen ne ediyorsun? Fesubhanallah, çekil ayağımın altında. Ver onu baba. Vallahi. Allah seni inandırsın. Ay, çok güzel ya. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani ben çok uzun zamandır böyle güzel bir akşam yemeği yememiştim. Abi. Ay canım benim hoş geldin. Hoş buldum. Hoş geldin kızım. Hadi bir sandalye çekiverin hele. Maşallah kızımız pek güzel. Abisi de çok yakışıklı. İnsanın ası bunlar. Hoş geldin Arzu. Biz de tam Nurbanu'dan bahsediyorduk biliyor musun? Çok teşekkür ederim hepinize. De ben abimle konuşup gideceğim. Canım benim önce bizimle bir şeyler ye istersen. Abi yok, annem evde bekliyor beni. Ev zaten savaş alanı gibi. Biz özel konuşalım mı? Afiyet olsun. Şöyle oturalım mı? Olur. Abi, ne olur evine dön. Bak annem, babam, dedem hepsi perişan oldu. Canım benim. Bak sen benim baş tacımsın. Bir tanemsin. Ama bir süre benim evden uzak kalmam en doğrusu. Ne yapacağım ben sensiz o evde? Hı? Dedem babama bağıracak. Annem babama surat yapacak. Ya bak gerçekten beni şu kadarcık seviyorsan ne olur evine dön abi. Burası senin de evin. Sen de gel benimle kal. Abim nasıl bırakayım annemi tek başına? Allah Allah neden açmaz ki yani? Ne oldu niye açmadın? Sonra konuşurum. Arzu. Sana bir şeyler getirdim. Fatma'nın yaptı, çok lezzetli. Sağ ol. İstemem. Alo. Alo. Ya kusura bakma daha demin açamadım. Yo hiç önemli değil. De sesin kötü geliyor. İyi misin? İyiyim de evde biraz durumlar karışık. Buluşmak ister misin? Yok hayır eve gitmem lazım. Peki yarın? Yani bilmiyorum söz veremem. Yazık o zaman. Ben kendi başıma binerim atlı karıncaya. Atlı karınca mı? Çarpışan arabalarla da kendime çarparım. Ne yapalım?
Niye geldik biz kızım buraya? Haydi bakalım, hadi. Doğru hadi. diyorsun Tahir amca. Ya zahmet olmasın akşam ama sizlere ya. Olur mu canım? Daha erken. Hem ayrıca yediklerimizi de eritiriz. Vay be. Bu ev seni bekliyormuş Toprak. Adamın heykelini yapsalar beton yetmeyecek adama. Senin de çenen bir düştü ki yerlere kaldırsan iyi olacak ha? Bütün dünyanın ülkelerini gezdim kraliçem. Senin gibi laf çakanı görmedim. Ama tecrübelerime dayanarak şimdi içeri gireceğim. Evyeyi ovalayacağım. Fayansları sileceğim. Doktor otur sen otur biz hallederiz ya. Siz Ali ile birbirinizle ilgilenin. Ben dayanamıyorum doktor. Kalbim acıyor. Ciğerim yanıyor. Merak etme Alim. Her şey düzelecek. Her şey düzelecek. Aşkın ismi, cismi var mı? Bir masal mı, resmi var mı? Tatlı tuzlu, az mı çok mu? Hep sıcak mı, yoksa buz mu? Senle ayrı dünyalardan geliyorduk belki de. Fark eder mi zaman dursa, deniz oldun çöllere. Senle ayrı dünyalardan geliyorduk belki de. Fark eder mi yağmur yağsa, güneş oldun kalbime. Güneş oldun kalbime, güneş oldun kalbime. Gel gel haydi gel, tadın aynı yaz gibi. Gel gel haydi gel, acı tatlı bal gibi. Gel gel haydi gel, bir masal düşler gibi. Gel gel haydi gel, unutulmaz aşk gibi. Gel gel haydi gel, tadın aynı yaz gibi. Gel gel haydi gel, acı tatlı bal gibi. Gel gel haydi gel, bir masal düşler gibi. Gel gel haydi gel, unutulmaz aşk gibi. Sen de bıktın bekle bekle, kapandın çok kendi içine. Yaşamaktan korkma bence, kaçalım mı şimdi bu gece? Senle ayrı dünyalardan geliyorduk belki de. Fark eder mi yağmur yağsa, güneş oldun kalbime. Güneş oldun kalbime, güneş oldun kalbime. Gel gel haydi gel, tadın aynı yaz gibi. Gel gel haydi gel, acı tatlı bal gibi. Gel gel haydi gel, bir masal düşler gibi. Gel gel haydi gel, unutulmaz aşk gibi. Allah Allah, kim arıyor bu saatte? Bilmediğim bir numara. Açayım mı? Aç bakalım derdi neymiş? Efendim? Kızım, sen Gonca mısın? Evet, benim. Kızım, Benim adım Havva. ben senin babanın halasıyım. Anlamadım. Ben senin baban Mehmet'in. Mehmet'in, babanın özbeöz halasıyım kızım. Fuat dedi bana. Bilmiyordum ben. Sen Isparta'ya gelmişsin kızım. Niye buralara gelmedin ha? Bir gelsen de gül yüzünü görüversem kızım. Köye geldindir. Bir soruyor. Terzi Havva dersen. Herkes beni tanır kızım. Gösteriverler evi sana. Geleceksin mi? Gelirim. Gelirim. Babamın babamın halası aradı. Yarın beni bekliyormuş.
Tamam, birlikte gideriz. Geliyor değil mi? Geleceğim dedi. Allah nasip ederse. Allah'a emanet ol. Selametle kuzum. Selametle yavrum. Teşekkür ederim. Bugün çok güzel bir geceydi. Böyle düşünmene sevindim. Peki biz yarın görüşür müyüz? Yani bilemedim. Eyvah dedem. İyi akşamlar, görüşürüz. Görüşürüz.